sweet baby. Last night was awesome, wasn't it? You know there's more in the tank, right? Ooh, wait. Are you not going to work? I'm an entrepreneur. I go to work when I want. Right now, the only work I want done is under the duvet. You know you always come here. How about I come over this time? Oh, okay, well, that's not a bad idea, you know. Ese no sa me o me o. Oye gbe bobo me o. Ese no sa o me o. Fu me gbere kwere. Una good evening, my people. Una good evening. Wa bebe nege kai. Una good evening from this gallant lady. Una good evening from me, Africa Italian First Lady. Abeg, una help me share this video, okay? Please help me to share this video. I fear una o. I fear una. I fear una, fear una. Bad friend everywhere. Bad people everywhere. I fear una. Me, I fear una. Ongwa mu me o. Thank you for coming. Please help me to share this video. I fear people for social media. I fear them. Who see them, no fear them. Only me, we and I understand. Social media people, some people. Ave man, no, I don't know as I want to talk, sha. Make dem no come talk say, what you can ever, or can ever, because nya where ya we gbege, aya bo yen edo. Owu ko no zo wi wi yan gbe. O ma ege de na gbi wi yan ave gbi yen. I don't just like, I am allergic to bad friends, to bad people, to wicked people, to evil people, especially people that you can count on, or especially people that you call your soul friend. I am allergic to all those kind of fake people. If person no just get person for this life, you go, you know, say, okay, I no get friend. You know, say na you, na only you one, I be your own. Who I call over here. He got one of my brother that time. Na only one man, he say he be one man business. Na he be dey do. That guy that time. Ojiro, Ojiro ano, Ogioji. Ege ni okpa na fe ko awe eronso oge, owo ronso oji oge. Omo okpa ma mu e. Na fe ko awe mi oge. Ege no yas we egbe one man something we, ona ya deba utu no vera. Ogi dossier la early grave. But ege ona fe ko wa ra joge in peace ole lo. Amaga mu e woji. Bad people everywhere. Na good evening. Make una help me share this video, abeg. Abeg, my people, I want to see una comment, una do. I fear people for social media. I fear una. Una wey call una self ODA talk show friend. I fear una. Yes, I fear una. Easy, I fear you. Wetin dem dey call the other one wey dey Africa country? Edo Voice of Truth. I fear you. Yes, I fear you. Una friend, una gather dey talk for phone. Una dey dey live for how many hours? Gwagba koko wey gist. Person must get person wey dey follow dey gossip for this life. Gossips are allowed to go be gossip. Na una be friend. Una friend get problem. Una no even think as una wan take help am take solve am. Una friend, a whole person wey be say, you know, I no even know wetin I wan call that one wey dey say go America, go school, a school man ya jo. E dey bully am for social media because I man no who have a reunion. Wey be say the lady no just carry, just dey bully on Osagie for how many times, for just no reason. If I no view her here, oviere ve Google ni aka we no. Na that man, na that woman come talk, na that man take dey follow am dey talk. Eyi egbe ma suwa, iwin no ni ma mu wa we, ah, okay. Nugware ve no, nugwa he solve ni he. Na another problem na come dey. Na another problem. The Edo Voice of Truth for that side. That one, I just carry, just come out yesterday. He begin dey talk. As a true leader, as a true leader of social media, you have to do very something that will make you to be a very good leader. that will make you to be a very good leader. I am counting peace, so please, what they are asking you, I am not the one that is asking you. Go and bring the DNA test. It's for the only main child that you have. Madam, you no get husband. You no hear am when me I do video say make all of us, make we go bring our children DNA test. Where social media people make me a video, you no see am. I say anybody wey wan come talk for that matter, you go know say you count yourself inside, say you wan still go bring. Because person like me, na me I don ready when I wan go bring. Oh, ham, we may no ham wa. Na mo even get level, say, oh, hana mu wa, oh, ko no get le gan lata, wait, oh, oma, oma, wa no be omo na in case you roll team we die. Now, una dey fear. Me, I don fit talk as anybody wey wan talk that matter again, wan no gun egbu e. Umu we we that, then you go talk say, "Yes, I wan go do DNA test." Wa mu egbe wa, make all of us, make we go. Eh, gan. Na my beautiful mommy, ije no gie, ikwo no galanti, ikwo no ege, kin ege ame, Mommy Suzy Suzy, ogun ya have a worry here. If ye here grip bane, iyam omo eje no win ya we. I dey like people like that. You just call my, you dey talk. You no talk say, "Okay, you go do." You no even talk say, "You go do." Oh, we no want ya, oh, madam, where, who need you, where you no get children? Do for your children. Your friend get problem. You no fancy want this, we no know move where. Because of this thing, now, me now a beg a video. I can't go dey look and say, "Okay, you don't see do for them." So I get, I understand. If na you dey do every blessed day, man, wey we no hear. Matter wey dey ground different. You wan go bring another matter. Una be bad friend to DA Talk Show. Una be bad friend. Because Lady Monica Okon dey think say, na gossip wey una dey gossip for her background. Na e cause am. Then that one, na if you come see go dey saga Kate. The one wey Kate dey, okpa eje, wa ma egwu ehepe. Una wan come see carry una wan come see go join. Ah, o se dan wa hin. O se dan e wa hin. Wetin una dey do, e dey fear who, I fear who no fear una. O se dan wa hin ne Kate. See, o se dan wa now. And no be say maybe even Monica now fit throw mouth come give you. No, you just imagine. You just carry, just come out for nowhere. I just dey reason this thing. Sister, since when this case you stay dey ground, now you just come reason am. Since when the case you say, bungwe wa hiore wo we, now you come reason am. Mighty we kedere ya do ho na. You just reason am now. Okay, since when be say easy, never carry ebony matter come. Want to go use am, want come take block way for Kate. Abi, you no come here, you no fit come out since then, come talk am. A week ago, Magweta. Ever since you no talk am, ebony give the moment, ebony, we not dey work, we won't go away. Just imagine this set of people on social media. Wa my thing when wa here help us wa here. I no say me una gather money give am. At least una go see come and come talk say, "Ah, Dion, what did this woman do you?" And then we na are Nigeria, wa beg a case in here, we will not fit come talk am. Wa my tita, we ve ta u ta here u he we, well, you are not serious, but we got to get, madam, Daniel, senior leader, the leader, the leader, other we follow. Please, come and do the needful and come and bring it. You dey talk and your mouth dey make pe, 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 pe. You no fit stand for your friend like that. Ukpe we ma wo yo. Una see any live video, if me dey talk, they will say, "Don't insult who no insult you." Me, sister, me, I no sabi dey do that kind one. If I dey talk, anything wey just dey come out from my mouth, ko atale ba. I no go come fit dey talk say, "Ije me no get what ya ta, me gwa te gboni, me de de tin talo, you say tin." I no go come fit dey, igwa benunu. I no fit talk, iri ya gwa. Ah, ye tin talo. Unu wega o pepe, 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 pepe. I get second. If una not catch it, shut my mouth. And it's about to go bring am. Sister, I say make everybody go bring DNA test. If person not dey fear for now, person like me, when me wa yo wo ba se na. Iyo salo bua me. Me, I wo go me. Me, I don conclude for my master one waka. O, be, binyana. I mean, me, wa have to change the social media. Me, they lie, they worry. Monya, me. Yi, omo ogbo wi go ni ya ko kin ni do fe ko ha ni fe ko agagia. So far, if he many, oh, he men no more, we are ye ko mo binya, me mamu ha yo he me. On ye DNA test no guy fake, or no guy true. Me mamu ha. As you come and you come put yourself say you want to do one. Anyway, where the man go bring am come. No, you know the lie, you know feel like truth, na I make am. Something wey be say dey happen. You no see at all last week. You no see at all last 2 weeks. Na now wey be say your so-called friend, e get problem. Abi e no show for una eye say e get problem? Una never fit come out come tell that boy say you cannot do this. At least stand for a lady like you. I wish say maybe abi o ma agugwa gan wa here. I wish say maybe that one just carry just go dey bully Dion Osagie with no reason. Nyokpa o ma concern no me deba me gwan ye case on very oh. If I talk one, talk two, I don rest o. But wetin make this matter dey pain me is that Omagwa Agege dey come Dion Osagie. Na person wey with Angola dey quarrel, na Dion Osagie invite. Mi ni ya sunu. And when that something happen, Dion Osagie ma we ni eve ye wan we ya we ni eve on hade do gbina ye governor we wu wa o wa mu area fo. On hade do a eshe ma o re park we wu wa o mu area fo. O gwo wa fo na. Na that one dey pain me for inside. Because ever since wey be say Dion Osagie dey social media, e don get problem with ODA. E never get problem with ODA. I wish e no invite people wey invite. If you no still get problem with them. And na people wey invite, na im get problem with. No be that man e get problem with. Okay, this thing dey ground ever since. I know say do voice of Nene me dey talk put, I understand. Na that yesterday I come go dey look e page. E beg e work wayo. Okay, good and fine. Okay, since when Izzy never come and come dey talk about Ebony or come for there, come dey insult the Monica. We me we have a talk where. That is what I don't understand. Abi why me one, why me re wa mo re gboto. Why me re? Okay, maybe now the money, the big man wife, you come and say, "He eketi wa was your yan ni yin den." Then she go come out, come dey fire Kate. Eri oge no dey, why me why ye ye? She go reason her like that because this one dey strange. You just come out begin dey talk about, that is, so this is what I am thinking, no. And the two of you are the leader. The leader that leader people follow. You supposed to do it. Sister, he say you make you follow as a leader. Abinya me meja egbebo. Na meeting, na meeting. Okoke meeting. Only when na social media. How you come say you, now you come as you agree where as you agree they follow they follow he invite you when we follow he invite you. Abi to he who already meeting now when you do dey by meeting he. Abi e Zion Club enough Nigeria no. Abi e no when you do dey ba. No na leader no lead everybody we follow. We go we are follow follow. You just carry just big and come out, just big and come out once. Now when this thing come take dey ground, okay, only zero time, maybe do FO. You just carry your bring and come. A problem no so why man do what's up. I was sit down. Hey, oh, me understand. Oh, the heaven about me we man we lele here ma. We be me look you say. Jesus. E be like say I'll go into Kate something. Me, I dey look it like apart from that time wey be say I take talk to Kate, I come because that time never you know I no dey follow am. Very honey. If not be that something wey talk that time for not even I for hear. But ever since when that something dey happen, ina do I watch Kate. I dey look am like person wey good. Oje bi aka boge Kate. Emi no wi wa si ona na wa mi ewe. I was sit down we wa me. Mi a gwale mi no revo. Ya mu pa mu gwere ege e. I no understand. Mi a mu pa mu gwere ege o na emi no wa sunu na. I no know why you dey meet people wey bad. Eh? That one come your house, your mama cook for am. Ofin kane, ofin lubone, orieva ene, omu edede, uhoni no ga wiale lo wa we, ijwe ma complain. That one now from your house, he come ask. He say, "I wish you know if for open toto for your husband." Imagine. Ono wa gege be sun alo we. Ono wa be sun ta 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 ta. Me na be do imagine we. Wetin this girl see? Wetin happen? Me na be do o. Keti ya mu pa mu gwere ege kesi we because I am getting tired of all this. Egbe ya wo me ne. Eh? No, so that one you also come for your marriage without wamagu wamava. The next thing, a page of me na egwe mi sunu. Eh? E begin start. Let the cat out one, let the cat out two, and where all these cats one out in number 7. I was even thinking that Eketi gboma wa mule, obi ohana do tie. Imami omanogu gbe. Akuna kuna o, akuna kuna o phone ni ya go va son va van. Without nothing else, if not be akuna kuna o phone water. Imami omanogu gbe. Eh? Awo kodo ro wodo vege uno ya ta, o mamu evidence o mamu la dia. Dem ni we gi we ya na we spiritually. Abi tu we tin gbin ya e we gbin ya we ga so we pin ya gi no to. Ni na do avie we ga van because me ma bege mi we we ya we wa gbon. I am getting tired of this. I am going to look for this matter. I mean, no, he was I am going to pray to my God to reveal everything to me. Emi ni a wu no. That one just call Marty. I just see that video. Ina we we go who na come. Onya jena. I know say me you no come talk wetin we want talk, but for my own, guys, why they me why? I was just thinking, I come say, ah, okay, as una come dey do all this thing so, wetin una say make that lady come talk? Lady Monica fit come talk say, so, Kate, uwe do ini ye ko keka, uwe ye, uwa ogogo, uwa ye, ni ye, ye den. If she come out, come dey saga this woman again, on top of us, on side here, case again. That is what I was thinking. Ina we salo boy, Jesus Christ. I was just pity for Kate because all this was just too much for her. Eh? Not Paladi Abodo o. Belit you, not belit you. Why will you say that? Why will you call? Why will you lie on her? Why will you lie on her? Why will you not lie on her? Like say a boy na Jesus Christ. Like say a boy na his wife to governor. Like say a boy na something I don't know. Like say a boy na Toto Dike. Like say a boy na Destiny Etiko. Kwa wege mi o. But una come dey make people come dey hate people. When him le secret prayer ne body. Him me ta we, that fe wo we ati, that fe, dominion to show me we me ate wa, but we me ya dun hun ne boy. No ya, all me we that's about we don't marry. They talk we no go here here. But una come dey make person come dey vex. What go go very o? What go go very o? Only my foe. From there, that one begin to insult me, one insult. Una say they don't settle the matter. Yesterday, I want to put for this matter. People, they tell me say, you never say they don't settle underground. People, when tell me that yesterday, why boy? Why boy, why na? I dey talk my son to yesterday. We do why boy, no, the new 11 o'clock, yari, bayi. I want talk. Una say, they don't settle. Mommy love don't settle them. They do am inside. Who write am? Who write am yesterday say they do am? I come say, ah, one gbei. Oh, okay, they just settle am for inside house. Then before she, he come, the person come write am say, I miss say they just settle am inside. Why we say video we na? Eh? I tell ya, even America name me something. Who ye go on? Even our president for you, man, ye talk, jinya hun. Aye talk, fake news in ya imu atem ne maja, iya medo gbo, iya medo arrest ma. Ame iwe boni. Ame iwe boni. That one you still dey ground. Like say that one never reach. Like say that one never reach. Even me, I was just so sober. I come say, what is going on? I can't go dey even dey look the Monica video. I can't dey see am what someone ata log well. Okpe no ke notice yen. Okpe no ke worry yen. Okpe no ke turn yen. I was just like, really? Listen, that one never see happen again. Bam! People wey dey send am for me, may I understand? Why we are sending go wey give me? The next thing again, na Edo Voice of Truth. What we swear about done? I have been thinking, oh, this thing is truth. And since you are the leader, they have been saying it. For your name is son. For your son, you have to do it. Madam Ore Senegal, Lare, I have a Guyana. Let all of us go and doing it. Please. Let all of us go and breathe DNA test, even though you born. Oh, yeah, yeah. Egwi mommy with her is shouting anywhere. Yeah, yeah, mommy Susie, Susie. Oh, when you are your ladian. What guy have your ladian? Awa mo pa wa mo me ha pa vi ogo da fun wa ma fe se mi ni ma mi e ba gba wu ye mi na mi e ba gbon. Me wi mi a ku eyo. Yo sa lo bua o ha be mu kwa ni ke. O ku ono re se ni ga la wo wo. Ya vi ogwere. Ya vi ogwere wa umo wa do la dan wa gbe. I beg you na ka gbegbera na bala that ya o ko no dey faithful wo wodo. No be bad like that o. Okwu ero no wa digwe to da fun lamogun da di o wa ri o ti o wa ri o, o wa kalo ti en no pia. Abi we ma ho e social media na. If you na wa kale no pa wukoni. Na wa kalo wo ho no pa wukoni. Ama mi e we favor wa kalo wo ho no pa wukoni. Abi we don dey hear all those one. Gbe bi o ni ya. Imagine if ever unu no pa na ho na wa kalo wo ho ti en wukoni. We don dey see all those things pass. Uwo mi favor na adun e wo ke, e mo no be no pa we, oge no pa ru we, we don hear am. Era so wa re yen wa ka wo ho vi yan e. Normally, I mean, some best friend, they yen wa ka lo wo ho sin ya e, no regularly, you go to say maybe friend, come greet, wa ka lo e. Okwe no re se ni ga, pe ni ma ke mi eni here. Abi were social media, What you wetin ye wa kalo, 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 kalo. Owi is the kalo wo hani ye we mi ate u koni. Owi ye imu ebe dandu ye, ye imu ogwe ro kalo he ni wa. Oti ye ga ro wa ogboi. Adu he no eme mita. That is why I love that place. Eme mita. E show emi rokpa. Once we kalo no pe no wuri awe la hun. Emi rokpa ave ye. Uhe eme mita. I love that something, but that one. Eme mita. Eme mita. Eme no we adu se we wa we pe ne. O we re wa we gum. O wa we close. If the person wey you talk for your message na the owner, only wa we ro wa we ran. So far ya me ya, u ya mo ijo ya pe. We na ya mo ijo ya pu, o we gbe ya tight. We are wa bon me ke zegi ni ne ma ono da fun. U bon me, u bon me go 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 go. U ya me no, u ya me no, a me no koli ya pe, u dola o yu hun. La wo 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 no rese ni ga ma ka mi ni, a ne ya ta ma mi we maybe a modo fun wa do gbe iku ege ne de. E dali we no gi, o nya ya wo no dey faithful. Let all of us go and bring. My own, na me I just say happy for myself. Oh. Me dey things I let me no bun gbe. So far mo nyanya. Mo nyanya. Have a grill, have a jo. Ah. Sa ona ti aha, ona ti bi he ra me gwi. Si se die na ewe o, ibi e ka na ge okpa owo, okpa owo, e viva ogwe. Ime mi no si ere gwi, ibi me nya hin. Wo hin gbe, egbe mu wa. Egbe mu yen we mu me we ye kan yo ni. Wa do fi ogu gwa la na ge mi ni je gu e. Na only me one you dey talk my own, so say, e no, me, I no dey send. Person come come out tomorrow. E go come say, no we ati Africa Italian First Lady, Rosemary, Monugwe Biogo, oh, daf, ime go go, iwe oge. Ya gbe go wa. Oge, ogo me no, so far wa ma beta we ogo me ge mo bi, obo ikame bo. Ivi me wa gwi. La wo wo mo ko mo pe no vi me. La wo wo mo bi o, me wa gba vi me ya wa we forgive me, 'cause I love you no si kan gbe. Iya wa we forgive me vi ere. So fa iya wa e wi jin ana. Iya e me wi me love iya gbe. Iya we si o si jo. Just imagine, your friend get problem. Wa ma ti gwe, wa ma ti we gwe we help e. Wa ma ti gwe help e. Just imagine. Okay, wa i go go gwe, e do sa ge go we. Ya bi tu wa gbo vo ko na. Eh? U wa gbo vo di ele a. Are you guys jealousy on her? Abi ne ne o, eke, ni, e o di hen we wa ya we kishin. Me ma understand. O ma we do wa de we we bo, o go pa we jare no we do wa. Eh, u we te we do wa no. Je me. Ah! Iyo Salobua o, mama gbo me ze ve gi ame gbe, o zi zo zo ji yan gbe. U mama gbo me zi zo ze ye gi ame gbe. O di hen we wa ya, nu wa ya do wa, nu wa ya we kishin. O kwa na wa la social media. Ah, my people, how they hold me when I tell this thing, be like say I go find wetin I want to put. Sweet John, you think say I be like you? You no hear wetin I talk? I say make all of us go bring test. If it happen, say, ijeme erin ya ya ya. Ana imi wey your hair come change am where erin ya ya ya. I don't give a what. Put am for your mind. I don't give. Oma kame. I don't give. Okwo no hu o so ye gbe iveri o. Mi a, oge mi na so iso. Iso. Iwe nu wa ya gbe gbo wa. Ago me ya gwale mi re ni ya mo na mi, 'cause obo me ne ya bun get with live video. But now what dey very important. So my lady wey dey Senegal, make all of us go bring. I no understand. And that one, no be say I vex for you, eh? No be say I vex for, but wetin me no understand for you? Wetin me no understand for you? Your so-called friend get wey e get problem. We me tell ni, go like this. We me tell ni, I know say you dey talk for the matter. I know we are tired every second. We are golele ya here is a good thing because you are doing it. It's not only you are doing it for your friend, but you are also doing it for men to stop bullying women, because men think that when they are, as women be, they can be doing anything to women, which is bad. Eh? Bun we ya wo na ni, because bun we ya we. And apart from that one, why e come be say, if I must ask, why e come be say na when Izzy come take come out, come dey talk, you belittle, you no belittle, Ebony is a governor, Ebony na come become say Toto Dike, wey no dey move, do me again, wey wan go contest for something, na Ebony come be, person no fit lie say e call am. Na now you come see things say you wan still come out, come still do your own. What do you now expect, or what do you now think that that woman will think of few people? We all know that you guys as friends, Lady Kate and you and Izzy, then that woman no fit come think say, "Iya na thing am ni yime mi ye care." No be say maybe now, na me dey dey. E no go come say, "Okay, let me," e no go come say, "I want, let me talk to this, let me talk to ODL." That is what I was thinking. Why you any now? And you guys, wamanogi siko ese. Guys, share this video for me, biko. Wamanogi siko ese. Na the right hand be this one. Na the right hand be this one. That is what I am saying. Na the right time. The other video. Okay, when you don't do video, okay, you do video. Now you say you take talk to run. That one I can't talk wetin. And una know as that woman mouth be. Why they no want to Monica? Why? As you come talk now, that one I come throw one word according to you. We are tie where we may have pikin. According to you, eti tie o. We need we be a van o. Eh? And why we he? That is the bad side of her that she says she want to throw away. That you guys will get throw any away. So if you guys don't want her to throw that something away, why? No, you know anyone that I kicked her, no gbelu why? You know condemn why? Don't give a finish one. Next year they were sorry. Why a mina? Why a mine buwale? You see, because that is the bad side of her that she said, "I don't want." That is why the most reason that she said sorry. And the voice of truth, you want talk, you say, that is what you do. Now you fair come out, consider for person say, go bring DNA test. Now you first, now you know you say they can't give her the matter that time. Abi na Bruce family can't give una for social media say they no believe her. Say waguya no. Wa ma hon we in am ke say ni ge. Abi madam, you know yes say na she and his girlfriend. Abi you know see that video where they can't re-share. You know see if he has friend for there. Are the two of them dey table they talk am. Why you no come say me that one go bring? Why you come be say na only the woman you come debate on? Where be say, AZC they do our own? Eh? Why e come be say na now you wan come do am? Why e be say na now you wan come do am? Only no di me. Which one be Rosemary no dey prolong this something again? Which one no go prolong? Abeg o, wa se me I, oh, this is my platform, eh? Abi una see say meeting dey social media where I mu ya egbe, wo we I come one where igun ayo late ne. Abeg, abeg. I am saying my own. I have every right. Infinity Saga, good evening. Abeg, no come tell me say, Rosemary, la wo wo. Abi we ma hon we Rosemary ta wi yan, be ri DNA test la dan we yin ho. You know yes say the Rosemary say no dey fear. Iwi mi amu e we die. O we gbe awo wo ko lai. So far mo nya ri me. E no wa dey important in him. Make all of us go bring come. Abi we ma hon. If you be person wey be say dey reasonable something, na na wetin dem dey call now? Edo voice or true come be that wey be say na wey be say, Izzy, you see dey talk about you, belittle not belittle. Even that matter now, wey iya wa agere agbon agere ate water. That matter wey be say Izzy now come because of now, they be say he come insult Monica, na ne zono ne no zono no wa so wa ma settle say now. That one reach to even come cause this all this problem. If Izzy have any problem with Lady Monica, she want to bully her. If there is no problem, this one is the social media. You can muhunda anybody that you want to muhunda. You can fight anybody that you wish to fight. That person will also fight you back. Ere wa se. Ere wa se. Ugwa ni sun, ugwa ni bu ugwa gbi hun evo. Omo no gele dey educated we, omo no ya we he. Okay? What I am saying is that Izzy Ogbede and this lady, they are close to Kate. They are close to her. And you know, suppose you ya do it, that is my talk. That is my concern. Abi wetin Dion Osagie dey do to that woman so, e dey okay? I am not Kate's friend. I am not close to her. But these two people, they are close to her. Are you guys, who are here? Are you guys, who are deaf here? English, you better be coming out. I don't want to zagamegbe. I don't want to blow my hand to go and be speaking. You better be coming out by yourself. Abi wa ma hearing the matter? Again, on suppose they are working now. Again, now. So Edo Voice of Truth, don't worry. All of us, we will go and bring, including you, madam. You will go and bring it. NC. All of us will bring it because it's not about dancing with husband or dancing the, telling husband to toast. When I toast it again, the only answer now, we have seen many in this life. We have seen even many confessions that Erodo will be fucking and one more. We are seeing it. We be duduvagan every day. We are seeing Ivieva boloing his second one. We are seeing friend boloing the other one. We are even seeing tenant. Oga Iwakpa ne wari winner. Oya wari eladian. We are seeing it. Mami yane. So mema many meje metro someone in mema, eh. Okay? That is it. So let everybody, me, people, person like me, before me want a woman like me, go and bring it. I will also volunteer on myself that, yes, I will bring my own. SC. If you cannot say you want, you are mug of the group that want to go and bring it. So don't even talk, sister. If you know Edo Voice of Truth, if you know you cannot go and bring your own, don't put your mouth inside. Anybody that want that, you don't know that you are not, you know that you cannot go and bring your own, sister. Make sure no, don't talk inside. Egwayo. It's only when I, we yes, why I think muhun that there, even in me ya mo me that there, we yes, me have a yari ere. And me don't talk my own say, even though I can't go bring, come no really yari here. Why worry? Ya do it, ya solve it. Any me ya like a boko ni me he. Uta. So if you know say you fit go do lo like that, Edo Voice of Truth, Alora talk am. If you know say you no fit go talk am, sister, no talk am because he may dey come when we yari DNA test or give you where. Because you say no be you talk am, you home ya ta here. Madam yari ere, give my half yari ere. If you know you cannot put yourself, don't shook your mouth inside. It's only people that agree where in ya yari or yari. Or suppose not go on yo. May una help me share this video. And now you know, now maybe you be one presenter wey be say they hide for fake account. Worry una no more we. Worry, you should go and ask your mother. Now if na your papa, now you don't know say na even you better go ask your papa who born you. Many of una, eh, una mama born una for una papa brother. Many of una, eh, una no get papa. Na tenant or nyawa. Many of una, eh, na landlord wey una mama papa go rent house for him hand or nyawa. So that I pay you go wa. So that no nyawa re give go ma ro pa re gu re or nyawa eru wa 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 wo ge meta. So make everybody go bring. Make everybody go bring. I beg make una help me share this video. I no understand all those fake friends, fake people, fake people everywhere. Fake people everywhere. I no dey understand these two people. I don't know where. I don't know why. Eh? Lady Kate, me ma understand. I will go on your matter, yes. Because I don't, you are always. I just think I say, God, what is going on? Why all this? Why? Why now? Why now? Why? Tu wa do bo we wo na ni why gena why gena ka we la hin otore ne? Wa do bo we. Why ka we ne kese don sage yan ni hin ne? Before now come come out. I was just surprised. Even that time wey be say this girl come for your house, no we ati no respect. Wey be so that, you know, okay, maybe all me no ule no daughter. And the head that you see, all that video wey that girl do, I never see one something wey ODL take do that girl, but wey be say that girl come talk. Only even the video wey e bring, wey even the voice wey be say e bring come out one certain period say, "Mo na come see am o." He say he wan carry me go people. We wan go people wey say one uncle na page, and na she call for it. Na she say she need help, and no be ODL she do am. All you now dey call it Nore Senegal, Nore Senegal wey now on Nigeria. At the end of Sarah saga for how many, for almost 1 year, but my quick I don't know. I have never seen one guilty. No gele work, one gele we. Me, I be person wey be say, bring evidence of this person come out. Uma meriere. At least the other people wey dey follow this woman saga, they no even go there, no even go the house. But thank God this girl go, but he no see anything bring come out. He no see. If not be Konokona family, your waffle, only that one. Let the cat out one. We no see anything for cat mat. Ovie dena wa zuwa, e cat na ohuwa. O mami nu ya tire no vie. O ma ti tama no dori azene, e cat ma ti ka. I was you thinking this cat we confess. This cat we confess. O to na ri ejo. O to ni ya gbokokori o ma he. The cat didn't talk. Let the cat out number two. The cat didn't talk. E cat na wa ohuwa. Let the cat talk. Let the cat out number three. The same thing. E cat mami go pa no ya go. Ovie dena wa ohuwa. O ma ti you. O ma ti mi. O ma ti you. No get take no vie. Do me do ma mi. Ama mi ke bo. Eh? Wetin come be the problem? Neketi wa ya do wa. Awe no make, awe no ha me social media yen do wa salobua. Awe no ta yen do wa. Awe no get kopandi. Awe no gie wi yen yoko wa. Awe no gie. Awe neketi gie rumo ge gi yen de be dogo gbon. Awe no gie go uko ni. You know wa social media. You know wa swen. Enu wa one wa egu wa ti we wa be wo gu wa o ma gi wa o ama bege. Eme so social media now since 2 years they say they want to change us. They are still staying that the same wa. They have not changed us. 2 years in what, but they want to change us. They want to change. They just talk, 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 talk. Well, we didn't see the. I like people that doesn't talk, but you will see their results. They will not even talk. They will just bring the result for you. Egbe ma very on me what like. They don't talk. They don't talk their struggle. They only show you their result. They only show you their report card. E pass o. Ege do haya ti ebe ni do gwe wo ga disturb o ma wa mu ebe wa re we i. O se me e pass exam now. People, this social media, they say they want change us for since 2 years. I have never seen that house. They are still living in their whole house. Am I a change over? Awe neketi change over. Awe no we kitchen. Salobua. Salobua ne rane. Amagi he we. Amagi he we. Una say una be friend. Don Sage wa, ma no gele bully Don Sage the social media. No ya no gbe. O ma mi wi yan ni ye. E no even come out when they come even insult o ma mi e. Ama iwe odie no ma insult e one day. Ama iwe odie no ma me mi no we one day. Oni eri mu yu hu gbi ehe ya we mi no ni ne ma wi yen e. Oni ma be gbugba gbe nu wa we a. Woko na wa e. Woko nya we e. No. It's just like you guys, in one way or the other, you guys are happy. Since when be say Rita dey read, dey quarrel with this woman, wey dey shout in family, una wey be friend, una dey happy put. Yes. She no go say no, maybe she go still carry for, she go still call una. Why they gist for turn, why they swing? Eh? It's bad. What is your zona? What is your zorena? Eh? Ebogi, na e get problem. Na e get something. Eh? I no talk say the K dey cry say e dey fear say Don Sage wan beat am, e wan feed one. No, but I'm just saying as a friend. Na you guys supposed to dey do all these things. Me on domanda. Na supposed to dey do am. Ebo suppose no wa wo na ni ya. Omo suppose no wa wo ni ni lege na. Eh, ko no re Senegal. Oni ata na. That is what I am thinking. Owo mo na e o iyo e omo. Omo na e o iyo e omo. I just dey think this thing, I come say, "Ee, kwa we give me, pa come." Eh? I come see go, we go look that video of wetin dem dey call am, of Edo Voice of Truth. I come see go listen to am. I come say, "Jesus, I no know. Na now you want to do all these things wey you dey do?" I come just dey sit down, you come dey think, I come say, "Ah, wait oh." They no know say all these things now wey dey happen now. Okay, that lady now supposed to, if he come think now say, "Ah, ugwa ninyeme on see area." Then go come see go back. Maybe go come dey go dey follow this woman dey quarrel. Eh? That is what I am thinking. Emi no yo ugwa, emi no yo ya mu anything. Eh? Ugwa meti be o ebe ri oni. Ugwa meti o ebe ri o. Very careful. Exactly, Eli. Kids should be very careful of those people, especially that one from Senegal. Me, I no even understand. Ah, that one for Senegal, as e dey talk, he wan shook eye for inside camera. But you dey talk about Odo Osagie, o fe ko ata. Uma serious time very o. As e dey talk this one, he wan enter inside camera. Make una dey bully the other video when I see. Wa bully o. I will be saying the truth. I will be saying it. I will be saying it now. Wa be getting on. Back home, eh? I didn't say you should not say it o. But only when he attack on now. Only when he attack on now. No friend o. You are right. No friend. Especially for social media. No friend. When you are doing well, they don't want it. Because if you ask me now, me, I no fit understand this thing. I am not saying you should not saga. That is, I dey want if I dey talk my words, or am I understanding, eh? I didn't say that you should not saga anybody that you wish to saga. Even though say if those person never fair come find you, if you want to go and find them, go and find them. That is not what I am saying. I am not saying that you should not talk to this particular person or that you will not talk. A social media, a meeting. A meeting. Once you have your phone, any phone that you have, that you know a team with live video, you on your camera, as well as you know that you can face it. Exactly. If you know say if the person wey be say they go talk to, why are you quarrel? You no do social media because they go must insult you one day. Omo boka egbe ele social media. Ela o. Because it must happen one day. And he say you should not do what you want to do, but is this the time? Eh? They decide almost every day go must just anyone thing wey be say concern your friend, wey go take retaliate. If your friend come out, if una friend come out for social media, they no say o, they no go well o, they no say o. Now, see, they no say go still carry post, go still carry come out. Omara we boy, tears of Nigeria. Omara we gi wa gwanji. Omara gi wa gwanji. Wa we mi o we wata. And apart from that one, the lady wey dey Senegal, only those voice of truth. Only wa we use. Only wa we use. At least as a mature lady that you are, as a lady, you supposed to have that wisdom that, okay, only atana. The next thing, just on your live video. That is, do you guys even like this ODS as a friend? Whether they like it, but maybe this one go continue. No, no even think am. Na just dey do am. Eh? Even the lady Monica say go even so go say, "Wa we gi na come, eh?" Wetin come your happen? This one your own life video. Bro. Yeah, bro. And these people so when they do this, so now people wey be say they close to Kate. Ugwa mwere dey go. So why oh yo? Why oh yo? Now why they oh yo? Una also una get sense. Eh? Gwa une gwa ku gwa me nwe. Gwa me o, eh? I am not saying where he get, I am not saying where Lady Monica ga or ga saga ODF, I can lie me. No. I am not saying this. Ima wo ga saga to hin agbe wa e wu yes in social media. Ima we me bi ga saga e wo ni get retaliate. No. Ima ta very only, but the thing is too much now. Now. Yes, I no forget o. I no forget o. I no forget. Even the audio wey be say they go play for this thing for this Sarah no down. No wey say na Keti o, gevin Keti o, Keti o ma down. Owo yan agbele ma fefe no social media wa. Owo yan agbele ma, owo yan agbele ma, owo yan agbele ma, owo yan agbele ma. When I go bring the audio now, now you write the woman the voice message. That one carry voice message. E go give Senegal. A Senegal woman on have kurukere people no re no gwa no gwa mwe page ma gboto. Be on town savage na my what if you that phone we don or where no. A Senegal jo. E Keti no wa wo ma dan wi on ma dan. O gbere ma fe no re social media wa ko bo no yare na mami ma no gbe wa be social media. Amami e. Nene ma no agagbe na de do gbona na tumta nene ma no we saga e be hiya e hiya ka be we. No we ya tinyeri ta be no we ya tinyeri ta. Unde sara no dan ola la Keti gbo mo we gbe la hin Keti gbere. Mo we gbe la hin. Omo we gbe la hin. No we yan e we lolo no ro. Iya e vaka o say friendship is not by force. O ya sununa. E wo we yan tin ge nene platform ge e do voice of nene ni. Ala mi e we dey your lane make I dey my lane. Friendship is not by force. Aya si oku. Oni mo we gbe e ni na wa so mo we gbe fo. Kate was always there for that. I wish na the night this thing happen to AJ me o daily life. A daily life in maga igana hina ekete aya we daily life. That is why I say Eli. Me na we mi amukpa mu gwere ge me Keti na. Ya mukpa mu gwere ge. I wish na then na. Okwo ni ya ga we video we no ga we we ye don sage hun every day. Gbo ege te ga tie bo. Maybe to ga ta we, you know, it's not like that. That is not how to do, you know. Ya nyoka bule, ya nyoka bule easy, you know. Ye ba, bitake bule easy, eh. Or ta severi oni, you know. Lolo was always bullying Neneni, or you know, Lolo was the one that was bullying Rio Yata every day. Rio DL, Rio Yata every day. Rio Yata. Maybe she for not come dey talk, she for not come dey curse. Maybe she for not come dey put that one, but oh, Yata every time. Okay, Irena. Ima wu wa si eyo, no. Ima wu wa we no gwe ateni neme, no. Ima wu wa no. But the truth must be said. Wetin Dion dey do to Kate, is it okay? Absolutely no. E Kate me go pa no ya offend Dion Osagie, me ma beg ero. Because omo no je mi ati e, Kate gugwan. Oga e me bi e be Dion ma ve yan ve jo, eri o ve due. Oga e Kate o ve je mi ati e ni, eri ni a ve due lele. Eri a ve due lele. I was just surprised on that lady in Senegal. Really, I was just shocked. Even egbe wueme. Even till now, sef, I don't fit understand why all this one. Even that lady. Okay, easy say, Oga Lion Hune ya sakbo. You will see the Africa country, a grown up woman like that at your age. Eh? I no don't understand. Eh? Abi ni efefe wa koko wa gbe ninu je wa wa go social media. He wa go aloa. He wa go aloa. Eh? Okay, ni Kate ebe mi aru opa ne ve ru video ya ro ye ro vi o. Make everybody just dey learn on now. E wa wa go alo. Ah, o di ele. Le. Agweta ma gwedu we rekuveto rekuveto le. Ogwe mo pata mu menwe. Oga se ko hiui. Le ron. Yo salobua. E no pa wetu ama di ogun yo ama do poison yen. Demi no de so na gigwina. Na na igba to wa kere tata to to to. Demi no gi sunu na. Iyo salobua no give me anti agbon na o. Yi. Na because ibe anu wa ya dowa. Awe ne keti dowa yi. O se me o di e buy house. Eh? O se me o di e go buy room. Eh? Hey, wa we do ginya. Awe no we kitchen ni. E kitchen no get ni. Abi that's abi wa ne kitchen wo do. Almost people wey me I get for Italy. Abi ema ne mita mita wa le lehian. Almost people wey me I get for Italy, we are so konyo ye gbiwo. Oye mose mose. Ame when I do agbo vo weji. O kona ware. But magi he wevo. If Easy and those Voice of Truth, they really love this woman as a friend because they be friend. They never go each other as they be friend. They dey call each other. Na so they have a friendship. Any friendship e say na. Eh? If una really love this una lady, ege na Noah. Okay, me I no understand. Okay, make everybody just dey saga Kate for social media. Make everybody just dey saga. Make everybody go your own live video, just dey saga. Only her. Eh? Adinye no na odafun egwe we egwe ya ge domino to show na odafun ene mita mita gwe o taye ba. Odafun e no ovie ovie Hausa o tele hendo. Egwe we saga. Ije ovie re egwe we edeba we saga. Ivie no iye deba we saga. Ama iwo mama no hianga support e we saga. Eh? My people, oma. Now this is now the thing since so now I say, make I come out. Nibe talo the hearing. I no fit come leave am make e come dey swell up for my belle. I no want make my tummy come swell up. Imagwalo. All these things since when I just dey talk so now the thing since so my people. I said they think am, they think am. Me, I no dey like thinking. If I be awa be awo iwa talekwa. I no see one thing they do awo e mo di e we area was your energy. Eh? Eri energy. Ege na e awo na emi a. I only me I come dey think am. Odo awo yo me ko. He said na. No. Ukpolo mi awa we ri yen wo ke ore. Eni do awo e me mi anti odo akpolo yo me gbe talekwa. Ena we do tell them ma why we social media. Ave man do you. Una wey dey comment, una wey dey listen. Una be human being abi? Shey una dey hear wetin I dey talk since? I think we have a reason. We have a reason. Muna go reason this thing wey me I dey talk. Muna go reason am o. Muna go reason this thing o. Denosa say Kate dey, e get issue with am. Only do no do do. The two friend wey this lady, this ODSO just still get, they just still come out. Yan wa be sun yan. I no tell una say that they follow ODA, they do saga. Eh oh. Yan wa be sun. Wait for take stand for their friend. Eh, only yan do. My people, make me understand. I say make I come tell una o. Make una still go think am for inside una head, abi una belle, abi for una house o. Wa be o well, you know, so una see wetin dey happen for social media. Make una use am take dey get sense for una self o. Wa ya e o yo. Wa ya me wan egbe. Omo ebe na gbona gi ya dey he. Owe na mudia, na mudia, na mudia no ma. E na dia he, dia ko ma, my people. This life, eh? Na so wey e come be o. Who you stand for, e no go stand for you o. Sometimes who you love, e no go love you. Make una be wise o. People don too dey change o this nowadays o. Na dey see wetin dey happen for this social media so. Na dey see am. Na so wey dey happen every day for inside house o. Na because say maybe all those one, they don't be social media. Maybe some will say, "I no go give social media people." Eri agbon region, na so wey this life come take dey o. Eri orije o. Eri orije, if you even get problem sef, you even share am to your friend. People, they say problem share is a problem solved. Yes, so it's very okay when you have a good people. But some people dey, when you share your problem with them, they will even be looking for another problem to add to that problem that you have already. Na so we take dey, my people. Eri orije, you will tell them your problem. You will be thinking that if I share this problem, will be solved. Umba no. They will also add to that problem. Don't wagboa no wagboa. Let us be very wise. Let's just be very, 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 very wise before you want to share whatever you want to share to people. Some people, they are not what you think they are. Some people, eh, they are not who you think they are. Emwa ve yan wa hi. Have to be very careful. Agbona wa je na. You have to be very careful. You have to be very careful. Because I wish that time when they say, Sarah take come out, let the car out, let the car out. You can't talk one tangible something wey this woman dey do hard. I'll say, okay, oh, Riogeleje. Even till now, now that girl still dey shout, "Oh, madam, oh, oh, madam, oh." He never see one proof of that, oh, madam, bring come out, oh. Never see am bring come out. That proof of, oh, madam, we never see am bring come out. Awa eta, amaye mu eladia. Okay, my special people. I beg make una help me share this video. I go make a video now. Evil people everywhere. Biesi no be jeme. Evil people. Evil people. I am just showing concern because this life, you would think that I beg. Na then e happen to. Okay, no. Owu kono zuo wiwi ya gbe. Owe de na gbi, agna we gbi wa ya, wa gbi ya, ukono zuo mai. Ya go go ya me go se kenye je. All these things dey baffle me. I was just thinking, thinking, thinking that why all this? Why all this? Even the one wey come even come shock me pass, na be that lady wey dey Senegal. I cannot lie to you people. Really. Even before I come live just now, I go watch a video. Now that one come even come shock me pass. Eh? A woman like that, wey don see advance small, wey see dey Senegal. Imagine. Now that one I come see shortalize me, but I say, "Jesus, na so this thing be." Maybe don't say me give a go here, and tell her whenever. Oma gume ya zi, my people. And people wanna say they settle. I don't see the settlement. Imami o. Imami o. Imami o. Now you come, you say, "Eh? Hey, Jimmy. Osalobua." Ere manaje. Ere mami ese o, ena when daughter le ma wa. Ere mami ese no ko ya vambo la dugbo. Ere mami ese the social media people. Ere mami ese the social media friend. Oturu gbeke. Oma wa gi ma ya me nwa o. Wa gi ma ya me nwa, ma ya ko abone gbi ma wo wa. Okay?